Bonchauvin sun pha. Seinom neokhat um jeh a chu phat in lhot u hintin. Counseling kabol nop laitah ahin, kou chu kamang ta gilou in. Isopi ho Senapati a kona hung counseling ngaicha, pao dang Meitei pao a counseling kaga bol e. Kahai pang gam doh ni pipi kakhat doh hitam. Apao dihtah pa sanga itana tho hi kahe joi ati uvin. Akijan sel in. Pao hetlou jong hi phatchomna khat ahi. Pathen in eingailut dan u hichong chu example ana nana sai ta. Gam khuchan Senapati langa chu Pathen hou le amaho mi um talou hile kilom. Ipi ti dan a lai mun an dal ham tile. Hilai hi Pathen lhagao vin eihoupi nau mun ahi ta hung uve. Amaho jong Kuki ti thei ahitai ahung ho hi na. Kuki a la lut thu thu dei ta. Amin i tahsan tahsan a naho kahe ti le ipi na. Banji lut lut dinga kagel ahi. Hichong chu gal khat ahi. Pathen apha in kipa min tuni hin inaopan pastor pan phat an mangin iphat u jong hi chom chu u. 11 a pat a pung kah khat kah i kigot kah le vei che kah le kichai doh ji ta. Ahivanga chu. Ahivanga hi. Ipi ham kichu khop louna hi ni hijat ngai ta vang ahi ti vang ahi phat iman ding le ta jong athum a kai a pung makhai kichai thei ahin hijongle hiti chu hin din keiho jong nikhat ni itaopiu idalhah ho lai dunga lam adu ada gamla leim ho chu. Chule nilhah imat pau chu jingkah hin kahol in khat koma chun nanpui diu jingkah le nache mang lou diu. Adongmanu atinu jong chu kou diu. Jingkah tin le kipa thu isei uva Pathen koma hiche hi chapang hi check bol ding, counseling jong bol pepe ding kati le. Mang jalo kahol mo. Kakidoh to, a number nanei a, a number nei kata kachate jong anei lou, apa khat chan kanei lou chu. A number kila lou khat na timing a hung valut nai ji uva chu. Kaponat kei u, ama hi la hung boi teitei kit ding iti ding tam. Satan, amasapen a Satan sagi pot hin sagi an kipui be ji ati hi. Kadam tai ta lhai mang thei hi nai sai lou hi. Bible in thilha sagi pot in sagi an kipui be ding ati khu. An pui thotho ding. Ahi chuni le chun apengthah ho chu imacha lo thei talou ding. Apengthah lou ho chu amasa sanga khoh cheh a bol ding. Hiche hung ikihet u ngai. Tu chun mi 500 val ahung kon e atiuvin, heu lam, atiuvin, kathusei ngai tah kati, among nung ngo sa lheh ve to. Iseisah got lou chu kei chu. Nadam uva chu ipi la jam nei vang kati le. Hichu chu chuti tante kasei ngai ne, in ti ve to. Kei sei ngai tah kati chu. Na, phone e vanga ta ki kakina u ta chu jo a chu. Kei sei jo ngai in kati chu, ipi la najam ham hin sei ta kati chu. Hethem kum tau. Ati kit. Ipi la najam mang u ham kati chu, ipi thu min ta ta najam u ham. Ta chu ipi la nahung got ham kati le, mi 500 val ahung kon uvin tu hin, agichan kaman uvin ajam go in, gamlanga lhai gon, kola chu lhai go ta chu. Kan man uvin tu hin kan pu uve nei hethem uvin atin. Henge jong kati hin, i jong kati hi. Thipbeh a phone chu katha e. Ajeh chu a value het lou pi chu. Angaina dan chu kadam uvin thil ho ana bol ana tile keiho chu kipah kei ding ni sa hon. Kon khat in adam lou taopi ding hi taona mang ding ho kipah ding a gel u chu. Taona man ding hol le le ana taopi nge ti ho kahi pouve kati chu. Jesu mina kakiletsahna number one. Koimacha nataopi nge ta da sasa hol mi kahi e. Nadammo tao ding chu kipah kei ding a ni gel ham kati chu. Tuni jong mi 50 hin chu koi tile kachai dem kahepon. 20 jong kachai hon lou lai mi 50 val e. Hiche chu nikhat a 50 vei 100 vei kitao kiti chu kichim kigim ahi. Thanop umlou hi lei bouvin. Hiche ho jouse jong hi ihet khen thei diuvin kadei in. Tua tu phat ni hilchen ding mong mong a hung dingdoh kahi. Taona class la go kahipon. Thil ho jouse kihilchet u ngai in. Taona value ihet lou dan u le, taona imacha igel lou dan u kapohnat chu. Tang chu isopi teni u Naga teni khona chu doi kan suh. Ipi dia nagikhi ham kati chu lim jong kan kap doh. Kati le, nat phalou ho hung lut louna dia kakikhi uve tin. Ache nakikhi u le nat hung lut talou ding a ipi dia lai nanpui ham kati. Tampi ta chu khipi tam, amit a jong, abil a jong, akam a jong. Kadip lou e ama chu tijat lut lut in athi. Pathen hoi in hoilai ham kati le kahe he, kakholang uva houin lentah khat kanei ve. Hiche Pathen houin ahi. Pathen houin nasuhmang a, Pathen houin nahol lele chu dih am kati. Hiche doi kikhai puma taona kaman lou te katiu le. Tuchun asut lhai, a-it thim kei kit. Ajeh chu 20,000, 50,000, lakh 5 man. Oi pu toh khat kasut lhon chu lakh 5 man ahi. Eimi ho khat in ahin kikhi. Ahi chu kanung, nanungpeh ding kati uva lakh 1 ho tabang chu advance a peh uva. Nanung lah jong le lunghang dei ta, ni jat ni kikhi pate lha khat ni kakikhi diu ve. Lha khat khi ding a lakh 5 lah chu. Aman akhi chai phat a khat ten lakh 5 mama kikhi kit. Ahaosat ta ding dan chu Jantra sempa chu. Ahi chu batna chu lakh 5 man ani kanungpeh sah lhon in. Lakh 1 chu chuti tante. Ahile maicham ijat akoi mama chun 100 akoi. Tate ni khun 50 akoi. Hiche alakh alakh ngan kikhi jiuva 20,000, 30,000 an kikhi uva. Taona hung phat le 20 rupees, 50 rupees. Hiche chu ana chong cha lelhah diu. Janin kajong nupi khat kahin housen. Maicham bom cha mai chu bang sisu. 200 chu 50 nga hol ham, 10 khat ham khat ni hol a kai got chu. Ipi nabol a maicham bom ta chu natham ham kati le. Sum kakikai e ta. Hiche chu nangin direct a nakhoina thei ipi tha nanei ham kati. Hot dukan neisa, hotel neisa la chu sum nakai ham. Nei dong tang. Sum non nanei ham tin dong na dukan kakikai nang. Ala mi khat dong tang nacham tai bera maicham bom ta chu nale ham. Hou tin kahousen. Ihin dan ho. Thasit sit um chu me, tou nom nom na tao nom jong umlou pu chu me. Kanite khat dang hon tin, lam na taopi da, nan ngaichat dan, ti kipah kei uvin. Hinge ta na kipah kei na, taona jong ipi ham khat a igel u ta chu. Jam man umlou tabang a igel u ta chu. Doctor nache uva, thempu thempi kom nache uva, Jantra nakhi uva, lailung a mijan ho chulai, khopi venga, Tuibong koma, mijan pa jong, chua hin nahung a, achaten kapa thi dei tai tai, ihung pu hon a, ipu toh thempu pa. Kache hon a, akot nu kalhun hon a, saleng lung in tin Jesu mina kapho hon a. Hiche chu, alai, avet man umlou ti pa khun a. Hichea chu ajan di ho chu list ahin ladoh le. Kavet u le vo, KCC, KBC, EC, abon a jih kit chu. Pastor te cha jong thum lang jao. Abon chang kei a, adoi sese toh lekha toh list abon a, evangelist pu koma nang hal lha ta na ta chu a, Jesu mina hal lha. Ama hi lhunga ana kijam kalang le a hou thei hung talou. Ata Jesu bou kakisan dei tai, kadam dam le, atia, kan taopen a dam ta, tahi kipan kit ta chu. Kipan a, nikhat niang chu nungah ani hi an jan a. Ijat nape tam kati le 20,000 ni kape tauve. Ahi chua khu bahlong ho themkhat toh. Jonglha ho themkhat toh ipi pa ma ui thei chan kha suh uva tui asem uva. Neo cha cha hoilai lai kha kinusah uva. Amahon amasapen a kha ga anupi kit jeh uve. Kido chu ahitai. Kiseidoh da tante. Tahi abol kit ta chu. Nikhat nungah khat ahin dop lut u. Oi pu John in, nai khat na savun kila ro ta boi aga ti le, hinge oi pu an. Amel ahoi thim jeh a chu, a phone number la a da ti ham ahilou le. Themkhat kaki selfie got, lim kaki kappi nom thim hon chu. Hoi sel sel in tin. Tonna tabang a nai khat kila ro khan ti le hinge. Ka tha si behseh ta lim jong kikappi te. Hoilai kakijen ham nahet uva. Helanga khu pastor khat na me ti uva, taona mang khat. Numei jouse jun thahna savun aladoh chu. Phatah tah a maitoh chan a chunga pat a noi langa hoi lhah jia. Anoi lang lhun lhun a savun chu aladoh chat chat e. Hachi mong mong o, hachi mong mong o, inam mite hachi mong mong o. Ipi ti dan a chu itoh uva chu savun um mong mong ham kati chu. Pathen in numei ho sem a la chun savun hap hi be ve. Kapoh nan mong mong. Kaloinu khat ni kache ta chu Chennai a pat a hung a. Kaloinu mi school na jong na ding chu. Ahoi, ahoi, apple ho jong nasa. ama hi kache le, nanga hi achung langa ipat angai. Ahivang chu achung langa pat dinga sangkhol hon sul a khat nun. Ipi taona mang nei a nangin achung langa noi lang nasam ta bang ton lho be an da ha. Training kabol khom han chu. Ahi chu bol na chan na ne ma chun a training chan gel doh a kaloinu chun. Bang ton lho be an da ha. Vo ajipa kicha kia kadei kei vang. Heu in lo hon ta dam ta imacha cha lo ponte ichi phat da kakiti hon chu. Kei hung kijam ing kating hin hol sang kati an hol ta la na chin ta kan lho a. Alo le me hon a leitol a me li a in dalha di kati hon chu. Ahivang chun kabol hon tapon. Kabana nu ang cha la ro kamasanga cha hung doh sun sun savun a chuti la ro ro ti chu. Kei an hol hol a vo ta kavo a kan dalha ahi tin. Hitabanga chu thil het khen theina jong um talou. Ahi chu ho dodal ding um talou, ahi chu pho ding talou. Ati chat chat case kan sei chu namu jo le hin, hung kiphong tau si lou pi chu. Ahile, Vaiphei nunga chapang khat ni Red Cross Road na pan a, akitaosah kit ta. Ni gup na dalha ding ati chu taona mangpa hi. An dalha. Ani gup nia nu le pa avea che le na ham thei talou. Ai, ta an polut nau chu va. Kavet le kahet chet. Oi, poten sung langa kakidop lut han ta chu. Boi, ina ti ham kati le, hung kap ta chu. Atahsa jouse kahodoh na kavet hon chu man thei hitalou. Man thei hitalou. U Ngai, cha chu, U Ngaineikim toh, U Hoineo toh, Kimneihoi Songgila nu, human right langa nute ho hi, kouving kating, hiche taona mang nu, taona mang pa le hita thil. U Ngaineikim toh, U Hoineo toh, Kimneihoi Songgila nu, human right langa nute ho hi, kouving kating, hiche taona mang nu, taona mang pa le hita thilbol pa chu, mandoh utin chi chapang dang jong ahen e ati chu. Koiman aseidoh ngam ji talou. Hiche hi suhdeh a pha lam kati le, apa chun, athi le thi tang kau, houtun hung gen da mai a, o kalau talou, kiminse kha talou de hi, kochom ten eihe khan lau. Kochom ten ahet di dan a achanu chu ahita chu athisah. Atahsa ho mun ta, tahsa ho jong chu seida taute. Thingkeh a kijep ma, ipi a kitat ham jong, ipi ipi sa mihing tahsa, chapang kum 14 kum 5 chu, hita kibol chu. Thita chu, tai, hung jong kitha, imu jong le kisel le le. Ajachat sanga cha thi chu dei jo chu. Achu chu jo sa dita chu bol bol jing dita chu. Nungah chapang khat hung kipulut kit. Mi pasal kachate sese ajo lou jong le jong jou lou. Atahsa chu atoum be ta chu. Exam kachai uvin. Vah a kachiu le. Theitui lah a kaloi hon ipi ham khat eilhah peh uvin. Numei kei changseh pasal gup ahi. Nilhum keiya hung kiche mo van polut. Ana, ana kajan dam ana. Susanpur a ipi natiu tam ho langa ho kapui hana, counseling kabol hana. Lhani lhathum kajan dam hana, kasoldoh hana hitan. Lungthim na um thei dan dan hi akituh hi. Hiche jong hi ihet khom a pha kati chu. Tuna phat in piu hi kakipah chu. Mo mo a o Pakai manam manam ta kichai lou ba chu me kihe chu me. Jani dunga Henglep langa nungah chapang an polut nu. Ajan jan in doctor la kapui hon in. Tuni lha pung 4 hi kei phat ahi ti chu. Chiva hin kiguloi in kiguloi in eitin, Kau Kim Boi in, in no no jeng in. Nang phat ne pung 4 a nache ding ahi tin, in no loi loi in, chi phat chun. Kaga kigo na hile kalungthim a hin Nu Chinkholam koma chen tin mi khat hin eihoupi. Tuni lha hotel langa kijo a kache sanga Nu Chinkholam koma kache ding kati le, kangei phalep lang nia pang pang ta eibeh a chu kho kahe tapon. Kasei na ngai ding ati, numei ijat agent a ipon ham kahet hon chu. Mi ijat nakitoh lou ham boi kati le, kei hetna hi mobile dukan dung, pon dukan dung, kol ho na natong ho. Ahi chule kol ho nunga dukan nga, kei tabang hi mi 50 kahi ve. Timing kakihom jiuvin, hotel jong kakihom jiuve ti chu. Lamka sunga hotel um tho dan. Hiche va chun, keini jong kapuna behseh seh hon, doctor la kapun, doctor Hegin kakouvin aman counseling abol in ahi jouse aseidoh tan. Atahsa jong chu man thei jong chu Pathen in eihetdoh sah chu. Kaga taopeh ta, kaga tham le sum kitham bang jeng chu. Apple lei lah chu nem talou. He, kati chu. Kapuilut paipai kit hon a, insung mite jong kahetsah hon naipoi tuchan. Kahoupi hon le, tuni lha a kaphat ding chu kangam tapoi. Athah ijat chu aman tam, alha a, agent nu hin ama aphatsah kit. Jingkah pung 7 chan, pung 8 chan duty kakipah, tujan pung 4 a pat a jan pung 8 chan ka duty kangam hih e. Gollhang khangthah sangin upate ase tam e. Ka hon, kei jong ka kapi hon ta. Hichea chu doctor la kapuina, doctor Hegin jong lou ho, doctor ho houpi a, khulanga hung lhailun a, counseling abol a loupi a kanpui hon a, aning kah chu bona katoh hon, apa kakou hon ta, hung ta. He o, nao hi itia um pan ta. Kei nang le kanu kakithopi de, sum kalo de ta chea hi um a. Sum nan thot jong tile khat vei ham khat chu 4000 in thot uva, adang an thot te he kan khol de ata. Tunai chanu hi min eiti tin abol tan, nochi ho le ache jin, agent ho khun alut tan, akijoh sah uvin, hiche nao hi ilo din ati tam, idamsah diu ham, napuidoh dem, ingahsah diu ham kati le. Ijong lo ngai da, an bolsah kit u le thu le kichai chi me ti thu. Video kakap doh an. Oi, Pu John koma beng tang o kati. Apa ta ngei phalep ta beng kihei le be, kena kisuh hei le be di chu kanunga. Achanu hichan chu lungtai chan chu kana lhun tauva, hol le ti lou. Hiche chu ipi ti da diu tam kati chu na, ikisem phatna diu tam chu me, taona seh seh kaman hon lou pi chu keinin, gal lentah kasan hon chu. Hahsa behseh. Hahsa ba. Kau Kimboi ati ta, Kau Lhingboi ati ta, agent ho jong chu, nungah kul, khatnu chu jin e jong kinung le, Rengkai a khu, Malveng a khu in Bahara a um. Mi hetna chu chapang school kai kaumpi ahi ti, keiho chu school kai a khosei, college kai ahi ti, neite koma, an neite an jong hedoh lou, achuti umsah u. Amaho chu agent. Koi tabang kun jil nom um am, khol jil nom um am, hoilai a koi a thah Lamka hung lut am, list a lah jiuva, bazar dunga khovah jiuva, kei jong bazar kakaina in doh u ahi ti. Hoilang ho nem ti lang ho kati le, thil khat na nei khat nom am tin ka number la la uvin, in jol jol lou le kanom ahi ti. Ahita chu mi taokhomna dunga che jiuva, bazar dunga che taona hon jong, houin dunga jong hung jiuve ti. Hiche hi gampam school kai chapang che hoina ijat hung lutna, gampam a kon am che che a mi jat ti kho, ahung vetlhah jiu ahi ti. Hiche ho mi phalou ho chu na. Hiche ho vetlhah chu hung jiuva, hitiang chule number ho alah jiuva, ken jong mi thum lang kapuilut tai ti. Kaloi ho dukan a natong dinga kahung thah ho, kaseipi le thanom in tun amaho thum jong ajao tauve. Taxi ho khu kakilah jiuva, amahon hung poh jiuva, hung thah jiuva, hotel number le kipe jiuva kati, amaho agent hon isol sol nauva chu kache uvin. Kakibahpi mi 50 tile, adang jong ijat um da dem kati chu na. Ahitai khat khat na guh thei chan kaguh hon a, lah thei chan kalah hon a, gal hi kasat hon a kei loi apoi. Kalal mong mong hon in. Achu taona man hon chu kithanom tan tan hilou pi chu. Akithat go, kikhaili go, thil a tena tha go te. Ahile, ipi pen chu ibol u le chun eikidem talou diu ham kati chu na. Tunin kati chu naote hon apun athei lheh uvin tuni jong. Phat in pe nau chu thilsoh ho hilchen in ta in peu. Anom nom sei tauvin ti don hih uvin e kati chu. Ahouin jong kailou, peng jong pengthah lou, Pathen jong houlou. Khama phone, WhatsApp a, jakham phone khat kichoi uva, alupna uva, ami hi bou chu. Ahi chu ho chu ipi lai boipi diu ham. Achan ding um chu me amaho jong. A Pathen lhagao kiphon le adem u le, Satan imat u le adem u le. Ahile Pathen ihou chu, hitia hoina dincha khia, hitia dincha khia uva. A Satan jong chu um thim thim a, Pathen jong um thim thim a gel a. Themcha khat um dan a khu gel vai ta hitauva. Hun tung te tam tonglhang te Pathen gam nga chu itho diu tam kati chu. Tongkoi te Pathen hou chu itho diu tam kati chu. I Pathen u chu eihoupi thei Pathen hi chu, living God hi chu me. Hing ching Pathen vannoi miten milim sem thu a ho khu ham thei lou hi chu. Eiho Pathen chu na kou le na hou thei chu me. Anop le meilom, anop le hambo, anop le song, anop le tui, tui jong thisan sosah thei Pathen chu me. Ipi dinga chu, hicho chu na po na no ham. Thilsoh thuphon a na nung geldoh uvin. O, tu jing tah chun, news ka vet na chun, Kangpokpi langa i naonu tah chu, machine khat ana kiladoh thei le kati dan chu. I naonu jaolou hi popo le, itin ka kipa ta dem kati chu. Asetna hilou, Pathen Lhagao in ana seisa. Hiche mihing pa hin, jat dangte, nam dangte kana hi iman agel pon apun apon, tu hapta sungin TV that hih uvin, ve uvin, news gimnei tah thum hung so ding ahivanga ama sukha lou ding. Chomkhat jou teng le ama umna muna ajumna lentah kasuh jum ding ahi. Keiman chu chu kageldoh. Ahivang i naonu ajao jeh a chu kakao kapohnat. Ana jao lou hita le, o, kanao hi kati chu. Ahita khalang kisona lungkham tamta, lana khang khamul kangpa ho. Eiho iti thi vai kavang va hole tilou chu. Ta chu lhai le le ta chu me. Ama leitol a kipat doh jeh a ama mi jong dimset ding chu. Anat dan hin heta ve ta. Hiche va TV that hih uvin news a kapeh ding ati nia chu. Train tampi hung kitat to a. Bridge sao tah hung chim a. Ipi ipi ham thilsoh gimnei tah thum hung soh chu. Kidang tah chu chini jong chu keiman jong TV ka off lou a sun a dan a sei bang bang a chu kakoi. Hung soh tah be chu. Hiche Pathen, hingjing Pathen, donbut thei Pathen chu inei u. 2002 kum a chu, 2002, 3, 4 sung hi, kei chu gam a chu kaum chu, Gujarat gam a chu kaum ahi. Tua hi mihing pau tah hin veng khat kahi uvin. Ama hi adang hon athoh lal u chu, Muslim hon athoh lal u chu. Thoh lal momo. Pastor te pacha ho thum, pacha teni, pastor te pacha teni, le lei va ahinga ana hal u chu. Christian ho kichat thei dan dan u chu chapang pa le apa chun athi kona. Kaphu la ding Jesu kanei nai ata thi chu. Ahi chu chu police ho, akoma ding hon athusei chu ajih doh u chu. Kaphu la ding Jesu kanei nai akhoh poi tina pa chun a mei la a chu nuisat uva kalih sah. Ahilai muna chu kaga che. 12, 11 ham, 10 ham khat na chu ahal u ja, 12 a kaga lhun. Kalhun lhun u, January ham February ham lingpi kihon ni chu kaga jao u ta chu. Jingkah a matah hi kanao hi kasil a, naocha toh kei bou hin chunga chu kaman a. Ling ahung kiho chu pa kaden, inching gin ho chu ngai ngam hitalou. Mi ao gin chu ngai ngam hitalou, agimnei dan dan chu, keiho imna jong chu hilai vanga chim lou. Kanao atoh a kakipam a, akiu changa, katoh langa kakitol suh hon le, kanoi langa tehse ho, ahilou le hatlou athi ho chu apohdoh thuthu. Hiche pacha teni kihal lihna mun, town sung chu in khat jong kitung lou. Abona asong asong a chim lha. Pathen mite akisuhgim le ipi lhung ham ti ahet u chu me. Orissa jong imu chu la. Kei that dinga ho chun, Orissa mein tera khandan log, tera bhai behen log, kitne log ko maar daal diya malum hai tujhko? Tera number aayega tiu chu. Orissa langa kithat ho na kihetlapna sopi ho. Amaho bana nang naneh ding ahi tiu chu la. Iman ding ho chun. Natha jou uva chu ipi hung lhung ham nahet nam kati. Marne ke baad kya hai aapko malum? Sai ho lunghang uva ino suhchimpi uva. Sai chu koin atildoh ham? Koi pastor ho kitol a Orissa Christian ho phu gala ong? Koi Christian ho cha Orissa Christian ho phu gala ong? Khat cha cha kho pha ngam ban kium lou va. Pathen in saipi ho ganhing ho atildoh a. Saipi hon eino suhchim a. Adal uva lona ji hetlou piu chu la. Wo, huipi gupi kithoa. Tampi tah thiu chu la. Hiche va chu akihetdoh toh chu. Tuna hitabanga hi thilsoh jouse jong hi. Demnopna le isei sunsun hi, Pathen thu a jong tiang gel talou uva, Chinkholam le Thilha ho le GMA te ta, hitia mang jeng ho chu ipi dinga napoh nanom ham kati chu. Tuni chana hi nam ngailu dihtah houlhacha a um a, nam ngailu dihtah nam natong a um a, society ngailu dihtah society a lamkai pha um le, hibang lomlom a ni 600 val, Kuki nampi manthahna dinga kikhom ta, ipi dinga ihung pho lou ham kati chu. Nam na ngailut lou ham kati chu. Ipi dinga phone a nadem a media val nabol bol ham. Jukham nahi jongle na ngailutna, ka nam mite hijat mangthah ding ahitai tia napohnat le hung tange. Ihung pho tavang, chilan hung ding tang. Thilha sanga jong man tahih uvin. Mitchol bai jong buipi tahih uvin. Taona jong mang tahih uvin, chi nampi douna tia nahung sei tang o. Adih le kajui diu chu me. Ipi dinga imo don don a phone a ikidou dou a ikidem dem uva, ikiphin phin u ham kati chu. Nam ngailu nahi le hung tang. Tunai nampi lhagao mei ti khom chu me hung hoi. Nam ngailu ho kitou chu. Amun jong chon taute aphatai e. Hilai seh seh chun Pathen ampui natiu jongle. Koi hoi ni ja diu ham hung tavang kihou tou te kati chu. Pastor ho hoilai hoi in pinpin nadei uvam hung uvin lang, keiho hoina Pathen lhagao um jep intin, hilang a khun kikhom u te lai dalha taute natiu na, kei vang kache di chu. Lhagao mei tia Pakai a lunglhaina dei pou le kache di chu. Hiche chu hintin tuna, puna hiuvin kati chu, tujing tun chapang hon apohnat val u. Jan ni hong lamkai ho mite kihou khel deh deh jing u. Thipbeh uvin donbut hih uvin kati chu. Khul khul leu chun, o, an neh kun cha jong taona kiman lou ho hi dei bou ve limsah hih uvin kati. Bu jong taona mang lou a neh um intin. Hoilanga chun sum kamu dem ta, hoilanga lhai le la, lamkai pha ho la vah le le um intin. Tuni le iti la khamthei jat lhohdoh dem tia, lou chang boi a boi jong um intin. Ipi nasei u ham kati chu. Nam ngailu mong mong, Pathen ngailu mong mong hon, tuni chanin chulai mun hi hung lon tin, asei nom khat hung sei tante, ibol lou adih lou hung phoh tauvin te kati. Na Bible chang sim u jong kangai nom pon ngadoh uvin lang. Na tao tao jong ngadoh uvin lang. Hiche thilha namat uva nasuhgim ho jong nga uvin tile. Ki show off na kibol hilouvin, Pathen in Satan galsat dinga eikoi jeh uva, Satan ho umchan chu kiven kahin vetsah u hi bou chu. Kum 33 sunga phone jong kachoi lou, koimacha jong kavetsah kha lou. Gamdang a nadam ho, gamdang a thil kidang ho khat cha vetsah ding proof kanei lou pi, phone cha kakap ji lou pi chu. Tua hi, aphachom ding nama dia tiuva, media tiuva, phone a ilhau le, atahbeh a thi ding khat jong hingdoh ta chu la, alam u. Aphatna phachom ta chu ni. Ahi chu jeh chu, chu chu in koi thu ahin. Pathen kathangvah in. Hijeh chun eidem eikisei se no naote napohnat val jeh uva chu, chule jan ni thilsoh men, hiche khu hilchet ding ti chu adei uve. Chule adeh in tua, inam sung uva dinga nu le pate koma kahilchah nom chu. Nang bei a chate ho school kai a nakoi uva, in bahar a nakoi u le, avelha ding le mopo ding, nu le pa khat beh ngansi uvin kati. Thinglhang a nang jou le a noptah a nakigeh a, nachate langa school kai nakoi a, atamjo khamthei nei school kai ho chu. Anu ten fee athot ta, fee lhung talou. Meman ding athot ta, meman lhung talou. Jan ni khat vin mi nga lang kaboipi hon. Hilai lah a in bahar a um kai ve tin. School kai taponge tia kigel lhah a taona hung kimansah. Boi, ipi dan nakai lou ding tam. Anu jong jao mai thei in, anu jong ahung kap in. School iche ding teng le, school kai a kikilep chai loi ho toh, khat in a kijot lutna kibol ji hin, inu ten school kai i sau kakai ji hi ve. Kamin u kakikhum jiuvin, hap phat a khun kahung lhaidoh jiuva, kikhen tokah chu chu kabol jiuva ahitai. Attendance bou kachoi hen u, kataopi hon in, anu jong kaseipeh hon in. School kakai a le kasit pai ding damun kajot sang kai taponge tia school kai talou e khat pa. Counselling a jong hung intin, anu jong hung kikhom mai thei. Hichan geiya chu nu le pate hi themkhat ihansan dom ngai ta. Ipi nasei sei u e ja, ti ho khu ngah ro de nute ho. Naphatna ho hi Satan in chance lah na nei bou ve. Kei ahanse kei nati u kakipah kei bou. Kei vang chu ta chu nang de dol he kati le bou. Anu, Kaginchat lou bia Thangboi, kati a. Ahatpi na chu chu sei ta. Achu chu min chapang hon ahet u chu na. Vei le di bou chu tabah leuva. Mi hen iti le khat le di bou. Koi koi cha jong kavoh kha tam kei jong kalunghang. Anu ten ajep thei lou be na ta kabe api ji. Ichateu neokhat nu le pa ten, igao, igou hi van gou. Pathen in gam ipi ten le gou lo ti cham ho bou che hon ipi jong ilo sot diu nange. Pa banga lun ding le khang som, khang som ati chu, itu ichateu asei na hi chu. Tunai chu chu simtup lou le, eiho kitao tao jong le ipi a kana dam kati chu. Amaho chang jong simtup na ding idea inei u ngai. Chule jan ni thilsoh pen ahin. Satan, ipi pi ham, WW a kidal ho tabang la kidal pen hon jong chu an kai uvin le. Kavet le kalen nui ja chu asim thim thei dan dan u. Sappao a, khat abol uva kidal sa uva. Hepan, akili le le no na avon hon anen ja chu kare asang khol hon mi hung khol jin u chu. Von jong hin kipo lou. Ahi chu, ajou le kisil sil hon le, kikhelna ding nei hon lou ding sangkhol thah khat toh ana choh pen ata. Ahi chu, numei nu nu chu, Saikul lang nu chu apeh a, kei Kuamam nu chu kei ipeh hi chu. Ahi chu, akikhelna ding von kaga lahpeh u hi kihon chu. Hiche chu, akikhelna hon ding beh von ga kilahpeh nu itu ta ngailutna peh chu. Moreh Elena, Moreh YouTube neipan ipi an bol ta. Ahi chu sum hop lai ta chu akidal ho chu prize PS in pehdoh na nei ta hon bol u chu. Imi dem thip dan dan u na. Ahi tiang chu thot u. PS in thilha ho sum ahop peh ang tiu. Moreh Elena chu Moreh ipi simpa khun, ipi tian bol tam tile. Prize hepa in prize ahop dan a khu. Dem behseh lou khat a khun dop lut chu. Anoi langa chun aphoh uvin. Nang lai lai ni tai tai ham nahi ma tiu le. Ama a, asum hopna chom ja kan dop lut. Na dop lut le bon in dop lut doi bra tham cha khat na la do nan dop lut na ma ti pi. I dop lut le bon a dop lut chu. Hia chu chapang ho kei umpi ho hi alunghang ta gollhang get lang kanen chapa. Kei jong mi nu lhingset chu kahin. Kachate asang jong anem jong te alungtong jong dimset. Iam ta alou chalam le hou neo kadin doh sah le. Ta jong khala thim aboi thim a ko hou neo kako khum u. Amai meithal jong ngai hi ve ta thingbong khat kipiong le phasah pi khat achai di. Ahung nasa diu, ahat diu am le asangpa kako khum kit. Sappao langa hung kichih sa ma mi ni lam ahile, Lulun a sam umlou pa, sam akihoi ta chu ama jong. Ama khu kako khum a le, kolpao, sappao nal deh jeng. Ama scientist chu. Nisa lhasa kisem dan hon chu ngainom mama jeng. Kalhinset u chu. Thil dop dem a mit tu dam le Thangboi am dan chu thin la le ti le gap phat phat kit jeng. Chapa kikimsel a kanei tho hin alunghang uvin tuni chun. Abon uva YouTuber hi kit u chu. Asangpa YouTube. Thenlal khun chan chunga lung-oi. Ati kit e. Ka YouTube man ho na la nal thei e. Ahile khat pa khun, Mangcha khun, Lhagao va Israel. Ati kit chu. Masang la chu khul kun kahe nati chu. Rul pao ta phat ta na kivop lai chu khul mi ana ti. Tahi Lhagao gam a lhun phat na Lhagao va Israel ati kit na khel kit nai ta. Ana la ka nal theu ka channel ho jong. Kha khu Roland Khongsai ati kit ne. Kan ko va hi mi ka boipi phat na tu dim lou ta chu tu langa. Ji cha bon va YouTuber lai phat va boi. Kan ko ke va YouTuber ka hi. Thanglinsei Haokip YouTuber. Kim Rebek GMFDI. Kan ko ke va YouTuber ka hi. Mi atu dim ta lou kap nom soh kei u. Jana chu ka lunghang doh in tin. Ken jong khat ka kihon de ka ti. Thanglal in jong kei jong khat ka kihon de. A min ipi na sa dam ko te nangman na he nai ka ti de. Kei a chu ahile ka lung ahang val le ti a. Ilungdam kha lou ahi jeh chu ka YouTube min di chu kalung ahang vale di chu. Min aha vet nom di dan na. Ahi chu chu le chu ni kati diu tam ta hi. Achu chu apu na nu ta chu thil ho cha vet nu le ken boi lunghang hi ve. Pathen in hiti nasei angai uvin na. Thilsoh di jouse Pathen phasah lou asoh khat cha umpon. Eihon gao vision mang ipam pouve. Hepan jong asei sei jingin. Aumna chu lah dim in tin lah lou dim ve ta. Amang jouse lah ding hilou. Nikhat nin mang khat kanei in. Ka haosapu jong umnan. Hepu hung tou ta din tu jingkah kamang hi. Mang jong ahipoi a, imu khalou nu chun mang kanei e kati le. Na, sei ta ngo tin. Pastor Seiboi, nangin namang hi dih ji lou chu ati. Amang chu kasei ta chu, haosapu hi kakoma katousah. Chang lei khat a kache le, chang beh khat hi green, khat chu a-at khut chang u. Haosate lou dan a a-at u. Khat chu ahile kideng ta. Chi thuma kamu chu, ahile, akiden dohna sa a chu soh kibat in tin, hitia kalui le, kamang dang a khu, hu ta kapen ji chu soh khu lui le vacha kiho chu. Kaho got nai le, hichi ho thei ahipoi a ho hi ne, ho thei ahi e ti. Kaho lou. Abana chang ki-at chu, nang jong chang deng in kan kou ve nahung de he. Ahile akideng doh sa chu vacha naneh phat na chu, hu, kaga ti chu, kaga ho chu. Ahile abana chu eng lei nalai chu. Haosapu koma kasei in, hepu kiging ute. Tuni hi, tuni le jinga hi mi ni thi ding aumin, ikinaipiu hile kilom thim e kati le. Haosapu hin, as, mang chu hoilou pi chu nahe lam ati. Ahile kakihou chai chai hon a chu ka inkom chana naosen seite jana chu ka chu kajah u chu kakhovah ke. Ken kalungthim a hin pui u le kati. Kium theilou chu akagin kajah chu kipa man nang iphei chunga khup lang kikoi nang atun tun khu kibeng le abol ho khu lhai doh inte kati chu. Kataopi ding design jong hin kagel chai kei ta. Ahile ka upa hin pui uvin ati le ahin pui lou dan. Achu chu jingkah chu kamang kasei chai chai hon a chu helam nao athi e ti chu haosapun in seipi. Ahile ajinga chu haosate na ana pansa na damlou ipau. Hilai GMFDI a tahsan a pengthah hi chu. Ama chu operation na chu nasia. Akiatna kona chu nai hung lengdoh a. Asung lang chu septic ta boi a thi e. Kaga chena hile. Kaga taopi nia, kakilim kakilah hon a, anuina bou chan koten avet nom uvin kan pen alim ho chu anui in. Keini imu chu kipah anui. Van gam ngai thu le lhagao thu a kan houpi a kan dalhah hon. Athi tan Lambulane a kaga che hon in, athi kona chu haosapi koma hi, boi ikingailutna cross ahi ti sita hi bol. Anaonu ta hi alha chu. Cross avetsah chu. Thengsah Jesu kingailutna cross, van gam a iche khom ding tina. Van lang ave in, Oh Lord atin, English in taona khat amangin atan tai. Thina vanga chu kakipa dan chu kipa mitlhi longa kakah a kahung kile chu. Mangai vanga chu kidang chu la, kahung kasei jing haosapu koma mi ni thi ding kaga ti kit. Tuna khat thi a, apeh peh na jingkah chu khat thi chu. Achu chu mang kapam hilou pi chu, kamang chu katahsan hilou chu jongle, kidang tah imu lou hila jingkah pung 5 tana chomkhat kaga mitsin a, hiche mang kaga nei chu, na kamang kati vanga chu kicheh val chu, kasei ngam chu. Mang vision gao kiti chu akipam pon. Tun jong kachepi deh pon. Jan nin jong mi khat ahungin, va, asei jouse chu gao vision ngen chang sela kalung ahung hangin. Pathen lhagao kiphon tila, in khat kajah ding cha chu gal kipan ding ahi ati chu. Ahi chu thuphon chu ana jah phat uva ana che uva, thuphon jouse chu Mose a hon akisei. Nupi thum tahtah. Khat nu chun chunglanga nam sepai ho koma in heh nalai u chu. Gao vision apam. Thingphung khat ahungin, alhuin, Tuibung langa koi e, PS ten vangsetna toh ati ho tabang. Kamanga chu sohlu phung khat ahung pai in, Phungjathang ten langa pai in, Sahlang tia pah pon, ti tabang. Mi hi akhot he tua taona man pa jing le kamang kan san te kaseipeh ding e ti ji chu. Khatvei thik thah nga kahoulimpi a, nang nga lou le nakisih ding katipeh chu. Ahi chu nu gao sei chu jan nilhah ta khat nilhah cha hung sei u chu. Ahung sei uvin ahile kalung ahangin. Hitia chu mang gao vision, Pathen in nahetsah thil um ve to, gao vision ngailou, hichu gao vision toh chun kibang hichu. Um hichu me. Aum vanga chu pam ding ma pam lou ding chu. Hiche hetkhen theina chu poimo. Hiche tobang thil tampi um jeh chun tun ikidem uvin, ikitaitom uvin. Ahinla, hiche chungchang thu ahitah nagel, tu chung thuphon a, ajom pastor pan jong ahin seitan. Kalungthim sukha chu kei kakipana pen chu adang ahipon. Hilai hi nademnau mun mama ahi. Lhagao a Satan gal kajo ding ahi. Ahile, itia chu jo a, itia chu Satan ho chu iti ham ihet talou piu chu la. Moreh a chu imu uva, iti chu Satan gal iti ajo a, Satan gal iti asatna, iti diu ham ihet talou piu chu na. Ahile kidang tah chu Saikul gam a pat a chu chapang chu hung a. Sugnu gam a pat a chu chapang chu hung a. Singngat lang a pat a chu chapang kum 10 chu hung a. Kicha mama a leng ho umna jouse ahung seidoh a. Thuphon nia ahah dan ahung seidoh a. Aman ahung sei chai chai le, hiche lenggam kidou ding teni chu hung vahlut kit chu. Akihil jong hilou, phone choi jong hilou, network umna cheng jong hilou piu chu me. Iti ahet ham gel mong mong ta. Amaho mihem chun ahet ding a gel jongle, chapang kum 10 nung chun phone avet kha lou pi chu. Ahi chu chu gel tang thilsoh chu gel ding chu. Nan mo dem a namo eu sangin phojep tang un o. Satan, Satan kiti a. Ahile Jesun jong leiya alen laiya chu Satan ho chu apho ji chu. Satan ho chu hoiya hung kiphong ji em tile, mi ho sunga hung lut ji chu la. Akhuti lou le tin amudoh ong. Mi ho sunga thilha poh vop, thilha lut, Satan lut ho chu Jesun apho ji a adamsah ji chu. Thilha ho chu kom dunga, he, he, ta kahoi lou pi chu me. Thilha ho jong chu mihing ho sunga lut ji a, Jesun apho a suhdam ji. Gancha sunga alha lut chu la na, vocha jong khat vang kasei ta chu me. Thilha hung ho chu apho le, suhna dia lou phat na, vocha kol a lhai lhai di ho chu ko khom a la chu lhai lhai jou keu ta chu. Kanaote khat in vohsa ngol in tin. Thilha lutna sese chu kol a lhai lhai tan, khosunga dimsetna lai a chu chu ineh u ahi kati. Kiche chap bou chu me. Na, hilou. Vohcha jou chu sunga thilha kikhum ngai ta. Ami a kol a lhai lha gam tau, thi gam ta. Khosung langa vah ho, ahoi ho chu tai neh u bou chu. Hichea chu chi thilha ho natoh chu, tuni sea chu namu jeh a chu kidang nasah chu. Iti kidalam nahet lou ham kati. Gamleng han hon jong heve to. Ka upa jong nikhat gamleng a chi jong. Vo, akal ka ai din se ti chu la. Amul thet hu na nam thet hu e ti. Ka jo lou ding phat na akal ka chu na lut lou di le na kap di ta chu. Na ngam le na kinahpi di chu. A ui dan pa nam thet hu jeng kal ka kong bu cha saleng lung e ti chu. Akal a ka a noi a chu alut doh sah ji mi anoi sim dan chu amit ta mu chu. Um chu. Kei kanu hi, kaneo nalai kanu hi pu suya chin ten. Hung kikhom diu ba, khulang ka theman bi langa ta khu, Salem phai haosapi khu. Koima chan neh den pi ji lou chea Salem phai haosapi kapi khun. Haokip chi chi hon ja chu lungset ji chu. Khongsai la chu kanu chu lha thei behseh lou. Salem phai haosapi khun along kai an chang phabep hi an pi, kanu hi hung gei hi ta chu. Kei jong ka kivan tup chan a ka champai ka kipoh a, lhanmol langa gamla chu kanu ngai a ka che ta chu. Ka u jong che ngam ji lou, ka pa jong che ji lou pi chu. Chamcha ka kipoh a, tata kengkoh plastic kinei ve to, sonum pen khat. Non na bu kha lou diu, che tata kengkoh chu, anam pat nei sa hom va, aning dung tui lutna dung chu ka pan a be chu. Chamcha khun, ga tin ga ju to ti be be to vo. Ka kengkoh chu sonum ta chu phot cha. Kibe sa cha. A chu chu kichu chu jeng kit ve to. A chu tata kengkoh man chi chu kibe thum cha chu ka kibu a. Na to ka sangkhol chamcha ka kipa kanu ngai ka che la kho the. Che ta chu jan pung 10 lang ta. Thinglhang a chu pung 7 le mi mu ji ta. Ku ta ka kusat jia kanu lungmon na dinga chu he nau ta ka kou jia ka chu ti pat. Kemdoh mol lang chan kache a kanu o kija talou. Itham hi kaphah got liu ta chu Saichang khu, khusa ka kaphah hi. Ha kua kakusa le kanu hin ku an ti chu. Kanu hi mi lunglen tah mi pontho tah chu. Kichat anei lou. Satan kiti chu kichat lou hi jing. La an kisa longkai anchang chu an kipah hung. In kalhun le la anchang hon dim lou. Sial khat beh mu lou ai ti kakinungle dam ti. Nadoh themkhat toh ai thanglou themkhat na pa ani ahol a chi chu. Ai chu chu kanu ta Salem phai haosapin anchang an pe chu an pu tam lou. Ama ngana lama chu hung gei chu. Kan a kakisuhto han chu nu na chol a ta beng chu kan pu a kanu chu, au lho kan thi pa kan kilhem. Akingol dan tui bottle khat beng chu kichoi le phat ta ding chu. A tui bottle hong chu kinei jou lou chu. Tui thinpung a gulong kitun in tin tui. Tui bial jong chu ni seh seh kinei hah ta me, tui bial jong chu hah kei ham kati. Athei tui le kidon kha lou, achoina di bottle jong chu um lou, thei long chu kiput ngal lou le na. Nge, i chu gu kisim chi bou chu, chu put ngai ta chu, jong chu thei kit lou. Vo kanao, kadang a cha ta ve ti chu, kalainat ta me. Lhiso puma kanu chu kan kai a, beng chu kan pa kahung han, nu kicha hih ta kei kam na cha kan. Ipi na kichat pi da ham, kichat na ngai poi a, Jesu i nei u chu me ati. Kahung han le, keiho sanga mol han mol bungpi phung, film a tha tho ve ta vo bung phung ri na li lum na ko na chen na Zogam ho a tho nau ho. Hichi lai kom kan pha ho na hi. Kanui hon ta to ahi. He, ata mi khat hung kap hita. Kanun na kichat nam he sia ta. Koi jong ja khuti kane kati le gam nupi he ati o. Ipi ra kap mai dem nu kati le. Anao thi hi na ta ati. Acha thi hi na ta ati. Ai le hilanga kap chung kikhial kina bungpi phung a gate kahung kal doh nai. Kavei lang sai na nai. O, naosen chu kap ta chu. Kange, kange, a kaja mong mong chu. Anu chun, he ta nao chu kap chu. Kan jui, kan pe hon. Lentul kapha na chu kichai. Kanu in na kichat na ma tin tin. He nu ipi ra nu chu na chuti ka ham kati le. Gam nupi anao dam ha a kap na he. Kei jong na ho na na nu phat la kaka ji ko na het la. Kalungsi kei kei chu. Kakichat louvin te kalungsi kei ama hung kap thei hem mo kati. Hichi chu, hitia ata a kaja a chi chu hi di hi a. Tuna Jesu mina kimat ti lou a chu. Akhuti le het thei a jong, mu thei ja thei a jong thilha chu um a chu la. Na um a chu. Ahile hichi chu ipi ati le, atuna chu thilha imat u jong le, athilha chu umlou mong mong GMFDI ten kiumsah dan a chu isei u ham kati. Ipi na lungdonpi u ham kati. Hoi na jong khu Bible chang seh seh kil lou dingin, i melma ho jong kihil ngai chu. Thilha te doi la kau te chong iti dou diu ham kihil ngai chu me. Chule ana damlou ho jong adamna ding, Pathen a thanei, Pathen thanei nei kihil ji di chu. Bu khat seh seh, i la ro va kum lhung kei chu chu kihil va dang kihil talou chu. Pathen thu dinga chu lhom jep kasa chu. Tampi tah i kihil va pha lou ham kati chu. Hia chu ipi ham tu chunga chu Satan gal, ahilou le, chulai muna gal jona kape ding nahi ve ati chu. Lhagao gal ahi ti chu tai kou nau hi. Lhagao ta chun koi kidou ham, lhagao khat mama chu kidou hi chu. Hichi chu Meitei te hilou pi chu, lang kiphong ding chu. Amaho hi lhagao va eikou nauva, gal a eisempi thu hi a, i gal dihtah chu Satan chu. Lhagao gal ahi ta le, lhagao gal a ikidoupiu chu Satan ahi chu. Ahile chu Satan chu douva tuna, ni hijat lhagao mei tiu chu, na gamsunga kiling tai tina chu sona sot ni ta chu me. Damlou ho kan dopdoh ji hon a, i purum u chu la, na gam a um vel a lut nu chu nahet uva, live hung kipe chu. Kisialna di umpon ahah behseh tan. O, mun len tah tah, mol langa kakisial chu, vel sung pouva kisial kahi tauve. Na gam u hi asa e, na taonau ahat ne ti chu la. Evangelist Thanglen sei nang jeh in. Mi jat ham van gam lut dam tan, ni suboi ve ta ko chu la. Ka ga chi su chu ahet ta chu Evangelist Chinkholam. Nang jeh in ati chu ka min heng heng ngai ko ta chu. Akisei pha kai lou chu na mu chu la. Akhuti le, niseh a tha gu noi huhdoh seh seh jong, iti lunghan da diu ham. Thilha ijat kichai hitam na het lou ham. I gal u hi chu me. Nam ngailu, Pathen ngailu nahi le, na dem dem sang hung tang kithou te kati chu. Video na madan dana na sem sang u chun, Pathen lhacha jong hung uvin kitho te kati chu. Na hon man uvin nang kei a tun pang nge, ka tha nom e. Hung man uvin kin tu inge kati chu. Thilou a hung houpi uvin nang, sugim uvin nang, hung nodoh uvin na mite na it lou ham. I chate i it lou ham. Thilha doi le gaona bol a thigam ding ta hi me. Lamlen a vale lou kei mo nuisan u, na nuisat ngam uvam kati chu. Asunga thilha lutna ngol doh apai ta chu. Nomo sapo tin tang i lah uva gimnei tahtah jao. Jan lha jong mi khat athi ding angol doh dinga um. Jesu mina kamat. Jesu mina kiman. I nu khat jong i taopi diu chu. Tuchung gal a amasang tah in neipu le chapa kithat. I nu chu ajo jong chun ka taopi in a normal poi. Tujan jong ka imu poi, jan khovah in ka ha e. Koi lunga mang ta ding. Haita a kisel a mu kiu ku a min that ta chu. Hijongle amaho chu nampi gal sat ahiuvin. Tonsot gam i lhunna diuva na chi masoi ve kati le hung nui doh chu. I kilhamon u ngai chu la gal lin a chu la. Hai chu va hi Salman thupi tahtah, hai chu va Bible chang khat i sim lhau va. Taona men uva von hoi tahtah kivon uva. Hilai a Huin khat na present hi mai mai chu Pathen jong deina ve te jongle hijeh chu chamkim hita lou chu lhagao gal lam phat na. Pathen in lungkhat na meiti khom ding ngai dei u ta chu. Amun mong mong chu na thei da ta jongle tao tin Pathen koma thu mu tin. Ground ham khat, KBC huin ham, EC huin ham khat, kimang le kati chu ka thanom a chu. Keiho jong ka nao vah ding chu me. Vantil hon i chen khum jeh uva bou nom thu ja thil bai nei soh. Lungthim se tahtah jong hung vah lut ni bou. Doi choi ijat hung ita na het uva. Doi thim pusi ka man u nungah khat ka kichu. Anungah nun koi toh na pan hon di eiti hon in tin. Jesu toh. Nang kati le thempu te toh. Kan man hon a kan tham hon le. Thempu te pai khita, pai khita. Um non lou an. Ningpi window chun lim ga kap lou tin mai langa thempu kati le. Ana um ta lou. Kokta khamul pa jong jao. Nikhat lai khat vilai lai ka mat pau jong jao. Dimset nu. Hichan geiya cha mun na sana hung uva lai hi, kitho uva lom chang uva doi hung bol uva, abol jou talou pi. Hia Pu Lun in jong theng sana sei chu la hoi na pu i hung bol a, doi an choi a. Window a hi ka mut lou kata, thil khat hung di chu ka kikin. Imut ji lou jong hi Pathen thilgon chu. Jingkah matah cycle lang pung 5 don e. Ka vet le gate langa khu. Tin, ama hina, aphat phat na mit hai vet nom am thu la. Aphat mo lai vet dam dan dan chu va la bang jing chu. Meli dinga kana koi bou chu. Ka vet chu, ka feel chu lai window a ka khut ka la don tin in the name of Jesus. Ka khut na ta ka no. Pu John, ka chi kit. Thanglinsei koma hi macha ka im ji lou. A room langa ka run, na he nam. Cha, tang thingnoi mipa, kilal, kilal ati pau chu. Ahung in na he nam, i gate khun ading le, am chan hung ka vet le. Ipi ham, ipi ham khat abol go ta kilo ve. Jesu min in kan non thuk thuk hung ka ti le. Ka loi ho he nang na mu jouse doi choi ding. Thei dan am me. Na he na khona kichi sa dan. Thugil ta hai ka siang le imacha lou the khon a hana han dan khon ha men tin. O ti um lou cho nang chang hi ti kha khu jang ve ta. Mi imacha koi ji lou cho. Yau tam ho tho vin ne thil khat um he. Imacha na he khan the he ka ti le. Bolo, bolo. Ata, hung tho lou. Acha chu kivel le len, kivel le len tin, am dan ama hi ka vet na chu lungvai tabang hi ka mu chu. Nikhat nia, meithal tampi tah hin pu pang chu alungvai in tin. Hung in tin chu lang, in tam lang bang ka. Pu John toh ka kikah lou bang kha sot in tin kot hong vin ti dan a kho po. Chi su kit na noi langa le tin bang kha ka su kit. Ka kot no hol mo he chu ka ti. Kipei den chu lai a he. Chi do kit, hung kit. Pa, ka uicha ten la ne ro ri cha. Pathen Lhagao in kou hiche ho jong aphon. Hiche ho hi Pathen Lhagao Theng in aumpiu ahin. Mi pat jongle mati ponte kicha hih uvin itiu chu. Tijat nam te, ei patep u chu la. Kidang tah khat na chu nasan chu ase. Ahia chu ama chu pat ponte ta kalung u chu mong e. Hitia chu doichoi ho jong chu lutdoh theilou chu. Ahivanga mihing hiu chu la na. Kilhasam thei, kihatlou thei. Hiche chu Satan ho chu eihon ihet khen mama phat uva, Pathen in nagal u chu laiya Satan gal kajosah ding nahi ve tile. Tuchan itaonau chu, apuruk khat beh umlou le Pathen jong chu jou ding ta chu. Imu tau chu la, tuni lha, pung 7 le Satan gal najo vetsahna le Satan ho tampi alak alak nangho khut na thi dingin na Pakai uvin apedoh tan. Hiche chu namu theilou ding jeh uva, hiche uva chapang teni hi Pathen in permit apeh a, anjah diu. Satan ho chu akisat uvin, alenggam u abei thei ti navetna diuva, amani hi pung 7 don le hung kina hon ding, hung kidel hon ding. Hiche chu Satan gal namit tah uva mu thei a kavetsah ding nahi ve. Hichea chu Satan tampi nahal lih diu chu, na Satan gal jo vetsahna ahi ati ta. Hiche phat na chu keini kanop hon a, Pakai in pha asah ahile, hiche Satan ho chu thagal kangah lel in, hung uvin, phat napeh uvinge. Nampi kahetsah hon chu la. Ipi a ka im hon ding. Hung uvin tuna Satan gal kisat ding veu te. Ahile chapang teni chu kisat hon ding hin, thua nakisat diu ham atah atah ham katiu. Atamjo doi thua kakisat hon ding. Tahsa a naho kidel tabang banga khatvei kitham hon ding, asamja hon khat jong pul lou ding, akiphun chai chai le nacheng hon ding, natahsan lou le. Samjang khat jong pul lou ding, amanin het jong het lou ding, na jong na lou ding. Hiche chu kidel ti chu naho mitvena chu kidelna chu umlou le, akidel poi nati diu ahi. Hitin thil ho jong akidel thei in, nakidelpiu, nakinahpiu Satan umchan chu kavetsah diu. Hichea chu galjona nanei diu. Satan tampi thi ding ahi. Hiche chu adang ka loi loi, kidel loi loi hon in. Jingkah lang pung 5 chan phat na thum chu hui le go jong kajah diu. Alhing kei navetsah vinge ta kei kanop lou. Pathen in leiya nakha kakha ding, vana nakha kakha. Pathen in kathu hon angai am angai lou ham kata. Pung 10 kana chai hon ding. Jingkah chan phat nape ponge katia chu thipbeh a ithu ngai. Hiche jong chu kiletsahna ding lou, proof ngai chu la. Thaneina kapeh ta chu chu ithu anun lou le kinei lou tina chu. Kanei nai ti vetsahna dinga Pakai in natoh. Ahia chu phat kapeh hon sunga chu kichai hon. Tun kou kou jong len hung ta hi ve ta. Pathen thilgon Satan lakh som lakh jai tha ta. Tua hi kalungthim hi jang chu la. Jani jong kagava doh chu jang. Tuni jong oi pu komai pui gamla lou lang ichi ding ahi. Muntin hi ga feel ta dinge kati chu kava nom chu. Jang hut khat vep khat a jang hut khat um chu. Chule kataopi hon ho jong na gih talou pi chu. Itoh kha lou jong le neh lou va. Ta nong chu kan podoh gon u le, podoh thei lou din mai jeh a kapodoh lou. Baitha Satan ho hin het uva, kithing gamu ta chu. Gicha hih ta chu. Kuki chaten Satan gal ijo diu chu. Hallelujah! Kon ipi song le ma hih uvin kati chu. Amon gal asat nailou jeh a, nam angailut lou jeh uva, Kuki chaten Satan gal isat u hi ahet lou jeh uva idem u. Eiho gal hi tonsot gam lhunna ding gal hi chu. Pathen in chua ichan diu ikoipi soh kei Bible chang khat in sim inge kating. Ahethem louva lim hin sema totna hin nei hon jong live a phatah tah in ana ngai uvin lang. Amun a um hon jong ngai utin Pathen in eihoupi nau chan Bible chang aume. Matthew 12na, 34 na sim ute apat in. Vo gul sisun ho, nanghon nagitlou pumpi uva thupha iti nasei thei dingu ham? Ijeh inem itile lungsunga aletna kona kamin aseidoh ji ahi. Miphan thilpha boma konin thilpha asodoh in, chule misen thilse boma konin thilse asodoh jin ahi. Ahin kaseipeh nahiuve, mihem in manlou ding thu aseichan, asei asei. Chengse hi thupi kitan ni le hicheng chu asuhto cheh ding ahi, asuhto cheh ding u ahi. Nangman nathun them nachan ding ahin, chule nathu maman themmo nachansah ding ahi. Thangliang hung simdoh khat. Kicheh chamin simdoh, kamit be ang chu tiam chu chu. Hoitah tah ngai phau te, tung ka Pathen eihoupi ne. Vo gulse son ho. Nanghon nagitlou pumpiuva thupha iti nasei thei dingu ham? Ijeh inem itile lungsunga alet a kona kamin aseidoh ji ahi. Miphan thilpha boma konin thilpha asodoh in. Chule misen thilse boma konin thilse asodoh jin ahi. Ahin kaseipeh nahiuve. Mihemin manlou ding thu asei chengse hi thupi kitan ni le hicheng chu asuhto cheh dingu ahi. Nangma nathun them nachansah ding ahin, chule nathu maman themmo nachansah ding ahi. La sem hon chulai jong hi hin jaosah leu chun hoi a hoi de. La a bou sah dinga kalunga um e. Kidang tah khat ahi. Vo gulse son ho ti chu ni. Koi ho asei ham nahet uvam? Jesu Christa neilou te le Pathen chihna chilou ding te le amna umlou ding te aseina ahi. Vo gulse son ho. Aseidoh mama u adang jong kangap le, Pathen masanga suhto diu kha hah di dan dan. Kangap cha he. Nang le ken tuna Pathen eipeh lhagao thu bou isei u chula. Isung uva mi pulang uva hung doh ja, ading doh sunsun imu chu akinga thei talou. Akei jong kadin dan kit ta hi me, anga phat val ta. Ahi chu lhagao thu chu isim jong isim chim thei talou, sei jong kisei chai thei talou chu, asunga um chu hung doh chu kati. Ata dem ho chun iti la video ja ja na la va gamla le suhto va, amaho jong boi u hi chu me. Bai thu hilou pi chu. Phat la ladoh a meh u asuhto, ademna ding thuchang ajih u. Ajih lai tah jong ho Pakai na u lungthim uva thu sei mai thei chu. Ahivang a ila tan tah tah ho ajih thotho hi chu. Nahet thei uva. Hiche ho jouse chu Pakai masanga asuhto thotho ding. Nangin thilpha nagel chu thilpha longdoh jing hen lang. Thilse gel ho chun longdoh sah jing tahen, ahila tante. Nasa tapou tin, lunghang tapou tin. Chule thilsoh ho ihon jong hethem seh kei nauve. Pathen in thangvah uvin. Tun jong akicheh nailou ho phong dinga Satan ho amun amun a Pathen in asol thotho ding. Tuni jan jong iam tile lila hung nom kit mai thei chu ija kihi em. Hung kipouvin tin amun amun in, athupi le live hung kipen tin hung lhai cheh kit leu chun hi jeng chu la. I kithotho jing diu ta hi me. I bon vai met khom u le banga nom a. Nikhat ni satanic pa kalamsah jong chu. Kisu-opna kan bol ahipon satanic, satanic iti ti jeng u. Itobang a bol vai ti kidei vai ti am nahet kha lou, keihon kahet nau chu. Asom a ja kaboipi, counseling kabol lai tah jong MLA ten khat na, window hi thisan a hung beh pa. Hitia hi kamu kabon cha kei uva. Hilai Lentul ground a chengte thilha te khu nungah thum ahoi ahoi. Anaonu chu nadei chan. Ahung kou chu la counseling kabol lai tah satanic pa chu. Bang an beh a thisan a, henu chu khu kakitepna hon ahi ati. Thisan a kakitepna hon ahi ati. Pastor chapa khat jong, abon a nisan ana kikoi in tin. Tunin ha eu da hon a iphin phin da hon kati. Kamusan kago chu. Abon cha kia pul khul kan bol khu. Hahsa ve ta, jou kasei thei lou pi chu kei. Ahi hi chi vai kan seidoh jou kei ding. Katoh lou jong kasei thei lou, kabol lou jong kasei thei lou. Pathen in sei ding pul apeh banga tampi tah eipeh. Atuna hiche kasei tiang chu koi dang hilou, het thei. Khat tiang chu het thei. Tua jong school khat jong hi koima chakaina dinga kadei lou khat um. Ahivanga chu, chu jouse chu taona kimanga tai kiveng hi chu. Abon a kihesoh kei hi chu. Henu kakitepna hon thisan ahi ati chu. Kalainat, ama kaga tham chu. Ka ipi ham khat hi atham in alhai mang tai ti. Akitepna hon ahi chu. Oi pu toh kahung lhai hon le, baro makhai a, mol chunga na lam pet tah u kan tu hon. Address u jong kibang tan. Mi ho hi Pu John hi thil khat amu le kap doh ding a lunglut chi. Phat chit chep chep hi ka nop hon chu. Gari ol cha khat na ka tol na. Nang pa ve tong, ve tong chu. Pa henu nungah ho jong chu hoi thei dan u. Sun ding nei ti chun hung kai nong lei ti kivet nom da dam ka ti chu. Ata sao hing se se hoi se se ni ni a ka na kikoi u chu ka ti. Phat tah tah ka mit tai kan vet hon a. O, hichi hi ham ti chu ka phot chu ka hung hon. Na ka sa ta. A chu ka mat hon chu thu chom. Numei khat nu ka mat nu chu hung lam chu vet nom an dan dan chu. YouTube ma kikoi man lou chu. Zion veng a hi, a chu ma kikhom ji uva chu cha bol ji. Pastor Seiboi jong ka he ve ti. Kikhom ding ni ko ko ji uva ka nop lou he ti. Hoi in kai ding, Sunday school a kai ding, camp a jao ding, i tim tim ding ka dai. Hichi lai la chu ka jao he ti. Ka nungah nu chu nikhat na lampa sanga chu nal. A kidei u lam hi chu chu chu. Hia chu lam ahi chi vanga lam duda lou hong kilam sah lou di chu chi lai a. Satanic ho lam thua, Pathen la lha lam jong mi um. Chu hong chu het khen ngai chu. A lam jouse chu song man tam hilou pi chu. Kihilna di ngai chu na chi lai muna kidei lou hi. Chong control di mi ti pho di um ve ta. Nikhat na chu Tuibong lhanga vo. Pakai o kijana GMFDI te lha vana lam u. Pakai kouna o kijana mun min nu ne min ngai ta sala chu khat te ho na lam u. Chi a te mu mi mit pi thi na chu ka lungam. Tulai a kithangpi na ipi jong het lou chu. Amo lamna di lou pi a. Pathen la kisem hi chu. Hia cha tam he kan kute, oi pu jong din phat hin sei nan din. Hichi na kitong len di tina thilsoh jong i sei khom mo ngai kati chu. Khat chan i het lou pi uva. Ai ta he moron dona hing dana, na ran Christian khat na hin u chu. Gal nei hiu tonsot gam lhung di te. I lampi u ha dan, i to ha dan hi. Nom ta Pathen i ho hi ni di lou dan u. Nom behseh le, taona gam mana lhisua, Satan khat gam a jong na kichat pha u chu. Hichu chu van gam iti lhun diu ham kati chu me. Hibang lam ha kijotna. I ulsa chau long lou pi me. Lhase le lo na kilah uva nom tan chang na kicho nga uva, huin na jot thei le na lung u lhai jing. Pakai nei chi dinga chi kou hilou pi chu. Genthei thua ulsa longa, tonsot gam lhunga, khat le khat kitilkhou va, i nam pumpi uva van gam lut dinga Pakai nei kou ahi. Gulsi son hi pou te. Hallelujah. Thil phalou vo hon, thil phalou hin seidoh in tin, thil pha gel hon, thil pha hin sei ding. Mai pha vet nam talou ding, mihing in atoh ga kita, akilah ding, aseidoh chengse a chung thu kitan ding. Hijeh chun lung olmo tapou tin, lunghang tapou tin, kingailu kilungset lungkhat in pang jing u hitin, Pathen a hatong tong tin, hachin chi beu tin, Satan gal jong hasat in sat u tin, agam agam a Satan ho jong hung u hen kati chu. Hung kiphong u hen. Kuki chate asuboina mun jouse uva, anna jouse sunga jong nodoh u te. Dam u hite. Satan gal sat u hite kan kute. I gal lenpen u Satan gal ahi. Hallelujah. Hiche dingin Pathen a thu phatthei eiboh piu hen lang. Achaina na. Henge achaina jong gei tan achaina jong hin tin. Taona khat mang katin kichai tau te o. Hallelujah, hallelujah. Loupi pen, hallelujah, Pa namin kathangvah e. Tuni nikho hi kakipah uve. Nachate hi nasem lou hile vannoi jong sem ponge nati. Akhatna kahiuve, amen. Thil jouse jong keiho dinga nasem hi chu la Pa. Thingphung, songphung, ju le va jong keiho dinga nasem chu la. Mol le lhang jong keiho dinga nasem chu la. Nadudu neh uvin lang. Nadeidei kilah uvin lang, sat uvin lang. Tui jong nadudu neh uvin lang, nadudu kin, na kanop tah kajah diuva. Nachate hi kaloupi behseh uve Pakai. Hi leiset hi keiho dinga nasem. Nathilsem jouse chunga mopo dinga keiho nakoi u. Khatcha cha keiho chunga umlou. Satan jong thilsem jong kachung uva khatcha cha umpoi. Hallelujah. Nang bou kakicha uvin adang kakicha pouve. Nang bou kangai uvin adang kangai pouve. Hiche leiset ho ban na ngai uva, na dei uva, na lhah lel u le, sana khopi chu itobang a nom hitam ti chu. Tunin hi leiset a sum le pai muna ding business, neh le chah, sil le chen, in le lou dingin mi tampin nangma na haimil tauve. Keihon vang van gou ka nei jeh uvin. Hiche ho hi thupi ka sa pouve, hallelujah. Hi leiset ban banga loupi ka sa u le sana khopi tobanga loupi hita. Hiche hi ka melmapau Satan in amu kiu kiu vin. Chang la chang thei tapon. Vana kona hung kison lha. Van loupina le hoina jong ahet. Nangma lunggel jong ahet, hung kipeh lha ahi jeh chun. Mite hi iti control a. Vo gul se son ati tan. Nangman na selhah gul se, mi tampi amana ama son jong um ahitai. Kaodoi thilha sanga gul se son. Ason apah u dimset ta. Hiche hoa chun mihing mama jah jeh a na antoh ji ahin. Ama jah kahi louna diuvin kana mu phat thei bou. Nacha kahiuva, nang jah kahiuva. Eiveng diu vantil nikoipeh kit uva. Leiset chunga thil jouse keiho dinga nasem kit na. Sana khopi kanei kit u le. Keiho neisem lou le ipi dinga va leiset nasem ding ham. Keiho dinga nasem hi kahechen uvin kakipah uve Hepa. Katahsan u adon dan chu. Angai ngai a, ama ngai ngai a nasem a. Amoran dan a nakoi in tia gel jong mihing kam nalai diu hi. Ahipoi. Nagontoh chan a van gou lo dinga nasem nachate hi. Hi leiset hi van gam um chan kathona diu le, van gou kikholna dinga neisempeh u ahi. Tunin athan kageldoh uvin nang kathangvah uve. Nangin na-itpi le nadeipi chu lhagao mang ahi. Hiche chu hin puiuvin ka anga nati e. Hiteng le leiset a nadei dei jong nape nauvinge nati e. Kakipah uve Pakai. Kanam pumpiu kidalha louva nagam kalhunna diuvin phatthei neiboh uvin. Nathu taitoma, nalhachate taitoma dem ho phatthei boh in. A insung chen phatthei boh in lang. Lhagao mitvahna pen lang. Amaho jong manthaina lut louva, nakoma hung lhun theina dingin phatthei boh uvin Pakai. Hetthem theina, muthem theina, hetchet theina pen lang. Atotnau, o, manlou thu aseidoh ho chung thu kitan ding ti nangman geldoh sah. Lungthim kisin amau nahenga kan taopeh uve Pa. Loupina hung chang tan tin kipa thuseiyin. Kanam uvin lhagao mei kati nauva. Nangma loupina hung chang jing dingin. Kipa thuseiyin thangvah in. Kaphat u apat a pat achaichan neipuina chung uva. Hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tao uve. Amen. Hallelujah. Pathen in phatthei naboh soh kei uhen.